tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. Yebisa Nzambe. Mwambie Mungu. Solola na mutema na ngai. Ongea na moyo wangu jioni ya leo. Na kombo na stoke kusambela. In Jesus' name we pray. Parlez-nous ce soir, Seigneur. Parlez-nous ce soir. Change nos vies, Seigneur. Manifeste ta gloire. Manifeste ta puissance. Agis ce soir, Seigneur. Agis ce soir dans nos vies. Agis ce soir. Manifeste-toi. Manifeste-toi, Jésus. Wema nazo fadhili Jehova zitani fuata mimi nitaka nyumbani mama. Opère des miracles, Seigneur. Siku zote za maisha yangu, hakika wema nazo fadhili Jehova sitani fuata mimi. Change nos vies ce soir. Change nos vies, Seigneur. Nitaka nyumbani mwa Bwana. Nous sommes là dans ta présence ce soir. Siku zote za maisha yangu. Tokoti na ba prière intense. Tunaanza maombi makali. Engi koloba 4 jours eza 4 jours ba prière. Ni kusema siku ine hizi ni siku ine za maombi. Oyo tozo combattre esprit de mort. Zenye tutapiganisha pepo ya mauti. Et verset na biso clé na shairi kubwa yetu ezoloba ke pourquoi kufa avant tanayo. Shairi yetu kubwa inasema kwa nini ukufe kabla ya wakati wako. C'est sous-entend que tu ne peux pas mourir avant le temps fixé par Dieu. Ni kusema hauwezi kukufa kabla ya wakati iliyopangwa na Mungu. Et forme nyonso ya liwa na aina yote ya kifo oyo koki ko intervenir avant le temps fixé par Dieu. Enye inaweza kujitokeza kabla ya wakati iliyopangwa na Mungu. C'est l'esprit de mort. Tunaiita pepo ya mauti. Toyebi mukolo moko kokende. Tunaiwa kuna siku utakufa. Mais okokenda na temps fixé par Dieu. Lakini utakufa wakati iliyoshimikwa na Mungu. Mais liwa nyonso. Lakini kila kifo oyo komeka ko intervenir avant le temps fixé par Dieu. Enye itapima kujitokeza kabla ya wakati iliyoshimikwa na Mungu. Eza liwa ya yoko combattre yango. Ni kifo ya kupiganisha. Bien-aimé dans le Seigneur. Pendwa katika Bwana. Denge toza watu vaninga na yo watu zo sambela Yesu Kristo. Tuko hapa tunakaa mimi na wewe tunaomba Yesu Kristo. Mutu nyonso aza na date de naissance. Kila mtu ana siku yake ya kuzaliwa. Mama ya botama le 1er février 1972. Huyu mama alizaliwa tarehe ya kwanza mwezi wa pili 1972. Nzambe na lola. Mungu wa mbinguni afixa deja mukolo yo kolongo na mukili oyo. Alishapanga siku yenye utatoka mwi dunia. Ça c'est la vérité. Ndio ukweli. Soko tangi acte des apôtres 17:26. Ukisoma matendo ya mitume 17:26. Tout est fixé par Dieu. Yote inapangwa na Mungu. Na carte de lecteur to na passeport na biso kozala ka date ya kukufa te. Kukadi ya kitambulisho yako akukuwake tarehe yako ya kukufa. Kozala kaka date de naissance. Kuna kuwatu tarehe yako ya kuzaliwa. Mais date ya kokende na yo. Lakini tarehe yako ya kufariki. Oyo kobima na mukili. Tarehe yako ya kutoka mdunia. Zambende ayebi. Ni Mungu jo anajua. Et date wana eza fixé par Dieu. Na hiyo tarehe ilishimikwa na Mungu. Soki tawana ekoki.
kama hiyo wakati unatimu oyo eza fixé par Dieu, ambayo ilishimikwa na Mungu, ata oyo olala na église hata unakuya lala mkanisa okokende, utakufa tu, parce que eza temps Nzambe afixaki que tu dois partir. kwa sababu ni wakati Mungu alipanga utakufa. Ata obengi bapasteur nyonso basambeleli yo, Hata unaita mapasta wote wa dunia wakuombee, tu dois partir. wewe sherti ukufi. Pourquoi? Kwa nini? Parce que c'est le temps fixé par Dieu. Kwa sababu ni wakati iliyoshimikwa na Mungu. Maintenant liwa nini tozo combattre? Sasa ni kifo gani tunapiganisha? Tozo combattre liwa nyonso eza ko intervenir avant le temps fixé par Dieu. Tunapiganisha kifo yoyote inajitokeza kabla ya wakati iliyoshimikwa na Yango Mungu. Bible zoloba pourquoi mourrait-elle avant ton temps? Ndio maana Biblia inasema kwa nini ukufe kabla ya wakati wako? Parce que chaque chose ezalaka na temps nango. Kwa sababu kila kitu ina wakati wake. Eza na temps fixé na Nzambe que tu dois partir. Kuna wakati iliyopangwa na Mungu ya siku yako ya kukufa. Okokende. Utakufa. Mais liwa nyonso Lakini kila kifo oye ko intervenir avant ta wana, yenye itajitokeza mbele ya hiyo wakati, il faut combattre yango pe ou vaincre yango. sherti uipiganishe na uishinde. Na pokwa lelo Sasa jioni ya leo, esprit de mort nyonso eza ko menacer yo, pepo ya mauti yote inakushambulia, ou bien esprit de mort ama pepo ya mufu oyo eza ko menacer vie na yo, yenye inashambulia maisha yako, to ko menacer yango na pokwa lelo na kombo na Yesu leo Kristo. tunaishambulia katika jina la Yesu Kristo. Nazo sambela Niko naomba olongwa na mokili oyo utoke mwi dunia na temps fixé par Dieu. kwa wakati iliyoshimikwa na Mungu. Est-ce qu'on tanga makomi s'il vous plaît? Je, unaweza soma Temps Biblia? fixé par qui? Par Dieu. Temps fixé par qui? Par Dieu. Est-ce que document ko ko fixé temps na yo akokenda pe okei? Te daddy. Hein? Te Un papa. occultisme ko fixé temps Te papa. que tu dois partir na 2025 pe yo okei. Te daddy na Non, hokende te. ça c'est l'esprit de mort. Ile ni pepo ya Nous mauti. devons combattre Inabidi tuipiganishe liwa nyonso kila kifo oyo engio ya avant le temps Nzambe yenye fixaki. inatajitokeza kabla ya wakati Mungu alipanga. Est-ce qu'on tanga parole de Dieu Je, rapidement? unaweza soma neno la Mungu. Lelo tobandi ba prière intense. Leo tunaanza maombi makali. Est-ce que oyebi mokolo kufa na yo? Je, unajua siku yenye utakufaka? Nani ebi mokolo kufa na yo? Nani anajua siku yenye atakufaka? Papa Sakola. Est-ce que nasa kolelo mokolo kufa? Dadi tabiri. Je, nikutabirie siku yenye utakufa? Amoni frère wa Natalina se. Naona ule ndugu pale anaangalia chini. Alobi ngate au nom de Jésus. Anasema vya kifo mimi hapana kwa jina la Yesu. Maintenant liwa nyonso koya avant le temps fixé par Dieu. Sasa kifo yote itajitokeza kabla ya wakati iliyopangwa na Mungu. Eza liwa ya yoko combattre. Ni kifo yako ya kupiganisha. Et prière na biso. Na maombi yetu Okende na temps Nzambe afixaki. ukufe wakati iliyopangwa na Mungu. Il a fait que tous les hommes sortis d'un seul sang. Alifanya watu wote walitoka mdamu moja. Batu nyonso babimana makila moko. Watu wote walitoka mdamu moja. Batu nyonso Watu wote baza descendant ya Abraham. wenye wiko Descendant ya Adam. muko ya Adamu. Avancez. Habite sur toute la surface de la terre, Wenye wanaishi duniani. ayant déterminé la durée des temps et les bornes de leur demeure. Wenye walipanga wakati yao na mipaka ya makao yao. Vanda to evolue. Unaweza kaa. Bible solo ban Nzambe. Biblia inasema Mungu a déterminé kinini. alipanga nini? La durée des temps et les bornes de leur demeure. Sukisa wana. Ishia pale. Il a souligné place wana. Tia kistari pale. Bible lobby. Biblia inasema Il a déterminé la durée du temps. alipanga wakati. Cela veut dire temps yoko bika na sena mokili. Ni kusema wakati utaishi mduni, Nzambe a déterminé ngo. Mungu alisaka ipanga Que Joséphine ya kwamba Josephina oko vivre 91 ans. utaishi miaka 91. Le 1er octobre Ulizaliwa tarehe ya kwanza ya mwezi wa 10 1983 1983 et akokufa na atakufa le 27 août tarehe 27 mwezi wa 8 1938. 1938. Le temps Wakati est déterminé, durée atana yo. wakati wako imeshapangwa, Est déterminé par Dieu. imeshapangwa na Mungu. Nzambe ayebi ete
Mungu anajua mbotama na yo, kuzaliwa kwako, kufa na yo, kukufa kwako, dire nango, wakati wake Nzambe a determinango. Mungu ameshaipanga. Ayeba ete Na alikuwa anajua ndengo botama gisi ulizaliwa okokufa mokolotel. utakufa siku fulani. Cela veut dire dire ya vie na yo Ni kusema wakati wa maisha yako déterminé par Dieu. imesimikwa na Mungu. Maintenant liwa nyonso Sasa kila kifo oye ko intervenir enye itajitokeza avant dire ozalaki déterminé par Dieu. kabla ya wakati iliyopangwa na Mungu, On appelle ça l'esprit de mort. wanaiita pepo ya mauti. Eza liwa ya yo ko combattre dans la Ni prière. kifo ya kupiganisha mu maombi. 1 Jean chapitre 13 premier verset. Kitabu Eza ya kwanza liwa ya ya yo Yohana. ko combattre dans la prière. Ni kifo ya kupiganisha maombi. Et soki Nzambe a déterminé ka durée ya temps. Na kama Mungu anasimika wakati, Les sorciers aussi bazo déterminer durée ya temps. wachawi pia wanapanga wakati ya mtu ya kukufa Pour que balongola yo na mokili avant ton temps. ili wakutoshe mdunia kabla ya wakati yako, Et soki balongoli yo na mokili avant ton na temps. wakakuondoa mdunia kabla ya wakati C'est yako, pour manipuler ton esprit ni ili waanze tumikisha roho yako dans le monde des esprits. ulimwengu wa kiroho. Mais tosambeli boye Lakini tunaomba mikolo na yo siku zako okokokisa yango na se na mokili. utazieneza mdunia. Amen na yo eza bien te. Amen daddy. Est-ce qu'on okotanga rapidement? Unaweza soma pale haraka. Bible lobi nini? Biblia inasema nini? 13:1. 13 mstari wa kwanza. Oza wapi? 1 Jean. 1 Jean, Jean tout court. Kitabu cha Yohane. Jean 13:1. Kitabu cha Yohane sura ya 13 mstari wake wa kwanza. Jean 13:1, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Avant la fête des Pâques, Ilikuwa siku kabla ya sikukuu ya Pasaka, Jésus, sachant que son heure était venue de passer de ce monde au Père. Yesu alijua kwamba, Zongela lisusu. rudilia pale. Jésus, Yesu sachant que son heure était venue. Jésus sacha que Yesu alijua kwamba tana ye ya kolongwa na mokili ekoki. saa yake ya kuondoka ulimwenguni ya kwenda kwa Baba imetimu. Cela veut dire Jésus Ni kusema Yesu à comprendre, alielewa, ayebi anajua que tana ngai ya kwamba wakati wangu ya kokite la terre ya kutoka mdunia oyo ezalaki fixe yenye ilikuwa imeshimikwa ekoki. imeenea. Je dois partir maintenant. Sharti niende sasa. Et akendaki Na akaenda na temps oyo ezalaki fixe akende. kwa wakati ilipangwa juu aende. Nazoloba na mutu moko na pokwa lelo. Naongea na mtu mmoja jioni ya leo. Okolongwa na mokili oyo Wewe utatoka mwi dunia na temps oyo ezalaki fixe ke yo kende. na wakati ilikuwa nashimikwa juu yako kwenda, Eliwa nyonso na kifo yote oyo ekomeka kointervenir enye itapima kujitokeza avant le temps fixé par Dieu kabla wakati iliyoshimikwa na Mungu ekoeshue au nom de Jésus. itafaulu kwa jina la Yesu. À ma qualité de l'homme de Dieu, Kama nabii wa Jehova nake kobouleverse naenda kuharibisha ta nyonso ezalaki fixe na bandoko, wakati yote ilipangwa na wachawi na baméchant, na waovu na baoccultiste. na wasuda. Okokenda na ta wana te na kombo na Yesu. Utaenda kuya wakati kwa jina la Mais Yesu, temps fixé par Dieu wakati iliyosimikwa na Mungu te kozala ta na yo ya départ. itakuwa wakati wako wa C'est kwenda. sous-instant Ni ke kusema hivi, ata bandoki batelemi hata wachawi wanainuka, bakochange calendrier ya vie na yo te. watabadilisha kalenda ya maisha yako. Nazosambela mpona mutu moko Acha niombee mtu oyo mmoja bandoki bafixaki ye mwenye wachawi maisha na mpangia, liste ya batu bakozala exécuté orodha ya watu par watachinjwa la sorcellerie. na uchawi. Yo ke koéchappe au nom de Wewe Jésus. unaenda epuka kwa jina la Soki Yesu. nazalaka yo mbele na ndimi amen. Amen. Que le temps fixé par Dieu Wakati ilipangwa na Mungu te temps oyo kokende, ndio wakati wewe utaenda, mais le temps fixé par les hommes, lakini wakati ilipangwa na par wanadamu les sorciers, na wachawi par la maladie, na magonjwa ekomema yo te. haitakupeleka. Yaya ntimela ngai Pendwa niamini, okokenda na ta ya nzambe, utaenda wakati ya Mungu kokenda na yo kwenda kwako. nzambe nde akozwa lokumu. Mungu ndio atapata sifa. Nazoloba na mutu moko Naongea na mtu, ke ndoki moko te akotuta tolo, kuna mchawi atajipiga ke kifua tosukisi ye, aseme tunamumaliza, ke ayoki aseme anasikia akomaki lofundo. alikuwa na Me kiburi, yo lakini
ni wewe. okokenda na ta oyo nzambe alobaki okokende Utaenda kwa wakati Mungu alisema utaenda. liwa nyonso Kifo yote oyo ekomeka kuintervenir itapima kujitokeza. ezala na nzela ya maladi Iwe kupitia magonjwa, ezala na nzela ya iwe accident kupitia ezala ajali, na nzela ya iwe kindoki kupitia uchawi. avant le temps Kabla ya wakati oyo nzambe afiksaki enye Mungu alisimika ekosimba te au nom de Jésus itafaulu kwa jina la Yesu. pimelanga nzambe abundela yo Unaamini Mungu akupigania. ndenge nazodeklare na moyoyo Anatangaza yo juu mutu ya wewe. ozolanda nga a Wewe distance unanifuata kwa mbali. active kontima na yo Sisimua imani que yako. l'esprit de mort Pepo ya mauti kolongola yo na mokili te haitakutosha mdunia. ata batindi ye revenant Hata wanatuma mufu, ata batindi esprit de hata mort wanatuma pepo ya po mufu ya koatake yo tuakuye eya kushambulia, komenase yo kuye kushambulia, ekokwayisa yo te haitakuangusha. yo nzambe akobatela yo Mungu atakukinga, akobatela libota na yo atakinga chama yako, akobatela bana na yo atakinga watoto wako, akobatela mopali na yo atakinga bwana nake yako. kosambela Naenda kuomba protection ya nzambe upingo wa Mungu likolo ya vi na juu yo ya maisha yako. tango kopima Wakati utatoka, tango kozonga wakati utaingia, loboko na nzambe mkono wa ezala Mungu likolo na yo juu yako. soki nazalaka yo Ilikuwa wewe. pele natelemi place nazali Ninasimama kwenye niko. nalobi nakokende Inasema nata fixe par Dieu itaenda wakati ilipangwa na Mungu. pasanga amen nzoto Amen. loba au nom de Jésus Sema kwa jina la Yesu, nakokite planete oyo nitatoka mwi dunia natan fixe par Dieu kwa wakati iliyosimikwa na Mungu. ta oyo nzambe afixa Wakati Mungu alipanga tenga nakokende na mimi nitaondoka. Jésus Christ Yesu Kristo ayeba ere na ye ekoki alijua kasa yake imeenea ya kopima na mokili ya kuondoka mdunia, kafayamen na mimi fireman. toki moko te Hakuna mchawi akoyeba ere atajua saa circonstance ama majira yanga kopima na mokili yangu kutoka mdunia. nabandi kote ya mutuka kwa nalobi na kompo na Yesu Kristo Kwa jina la Yesu, toki moko te hakuna mchawi, kanga moko te hakuna mfumu koyeba ere mwenye atajua saa circonstance majira oyo nakolongola na mokili nitatokea hapa mdunia, paske nakokende kwa sababu nitaenda na temps fixé par Dieu wakati iliyosimikwa na Mungu. programme ya bandoki Mpango ya wachawi, planification na bango mpango zao ekoeshua likolo na yo sitafaulu juu je yako. commence à prêcher Aya baba baba, nasakoli likolo na yo profetize ekoeshue havitafaulu. kaka lola Mbingu tu tekoyeba ta yo kokende itajua wakati wako wa kukufa. pesanga mene elata nzoto Amen, daddy. loba au nom de Jésus Baba, kwa jina la Yesu, nakokenda na temps fixé par Dieu nitaenda kwa wakati iliyopangwa na Mungu. il est sorti de ma famille Hata wachawi ya jamaa na ya musala ama wachawi wa kukazi bakoyeba ere na nga te hawatajua saa ama dakika ya kifo yangu. oyo andimi elati nzoto I believe daddy, je sous-attends ni ke kusema nyonso bakofixe yote watapanga, nyonso bakoplanifie yote watasimika, okoeshape yango au nom de Jésus utaliepuka kwa jina la Yesu. telema tobanda priere Simama tuanze prayer, telema tobanda priere simama tuanze prayer. nzambe aza bien Mungu ni mwema sana, nzambe aza bien Mungu ni mema. napamboli nzambe Emmanuel Nabariki Mungu wa Emmanuel, c'est un Dieu fidèle ni Mungu mwaminifu, soki alaki eloko akaidia mtu kitu asalaka yango anaitimizaka. un jour Kuna siku nayamba mwana nanga moko nilipokea mtoto wangu mmoja ayebisinga papa akaniambia, dadi, à mon âge kumiaka yangu naza na petit fils te sina mjukuu. atalisinga foto ya bana Akanionyesha picha za watoto, alobi tala bana kitoko akaniambia, angalia watoto warembo. est-ce que nakokenda sans petit fils Je, nitakufa bila mjukuu? je prophétisais Nikatabiri, nayebisi ye ma fille nikamwambia binti wangu, le Dieu que je sais Mungu ninayetumikia akekosimbisa yo ba petit fils anaenda kukugusisha wajukuu. etango naza kosakola Na wakati nilikuwa na tabiri, mariage ezalaki te ndoa haikukua, mais nazalaki koloba lakini nilikuwa naachilia maneno de la part du Seigneur kwa nyamba ya Mungu. lelo après prière nazaki kopema Leo kisha maombi nilikuwa napumzika, nazwi message nikapata message ke oyo nzambe aloba yenye Mungu wako alisema, dadi, ekokisami lelo ninatimia leo. je bénis le nom de l'Éternel Anabariki jina ya Mungu. yango nasakoli likolo na yo Maana natabiri na wewe juu yako, okokenda na temps fixé par Dieu utakufa wakati iliyosimikwa na Mungu, par le temps fixé na bandoki hapana wakati ilipangwa na wachawi.
wachawi na insister. na kazi ya pale Je parle sous l'onction du chini ya Saint-Esprit. upako wa Roho Mtakatifu. Que circonstance aliwana yo. Majira ya kifo yako Toki akoyeba yango te. uchawi hataijua. Niba inina yo. Ama maadui zako Mukoloko kende. siku utaenda, Les sorciers de ta famille. wachawi wa jamaa Bakoyeba yango te. hawatajua hiyo Cela siku. veut dire ba plan na bango. Ni kusema mipango Ba zao, date na bango. tarehe Ba zao, circonstance na bango. majira zao Ekozala toujours échoué. itashindwa kila siku. Oya lobi amen nzambe ke kobatela ye. Amen. Nazomona nzambe kopesa yo victoire Amen, daddy. contre l'esprit de mort. Amen, papa. Je parle comme un homme de Naomba Dieu. kama nabii wa Jehova, Kokende nitaenda na temps fixé par Dieu. wakati iliyopangwa na Mungu. Ba oyo bakoyeba na zokende. Wale watajua niko naenda Eza kaka lola. ni mbingu tu. Est-ce que mtu moko akopesa ngame? Amen, daddy. Loba fire. Fire. Loba na kompo na Yesu Sema Kristo. kwa jina la Yesu, Na kokufa te. sitakufa Avant temps na ngai. kabla wakati wangu itimie. Avant temps fixé par Par Dieu. Dieu. Temps fixé par qui? Par Dieu. Est-ce que ça temps fixé par bandoki? Ke papa. Basala ba réunion. Bafanya mikutano, Babeto ba flèche. bakutupia mishale, Mais yo, lakini we okokende utakufa na temps fixé par Dieu. wakati iliyopangwa na Mungu. Et tangu tana yo ekoya. Na wakati yako sasa itatimu. Ni bandoki, Hata wachawi ni ba féticheur, na wafumu bakozala okurate. hakuna mtu atajua. Jésus Yesu ayebaki alikuwa que anajua tana ngai ekoki. wakati wangu umetimu, Que je dois partir. sharti niende kwa Baba. Telema kaka. Simama tu, Tokoti déjà na prière. tunaingia mu prayer. Maintenant sixième point. Sasa pointi ya sita, Mutu akokenda avant temps fixé, avant temps na ye. mtu anaweza kufa kabla ya wakati wake Na nzela ya cause ya combat. kupitia vita. Loba combat spirituel. Sema vita ya kiroho. Yaya bitumba Mpendo wa vita peut être combattu par des sorciers. unaweza piganishwa na wachawi Et mutu akei avant le temps oyo ezalaki fixé par Dieu. na mtu anakufa kabla ya wakati ilipangwa na Mungu. Eliwe bele osomona bato bazokufa le combat spirituel. Na kifo watu wengi wanakufa ni vita ya kiroho. O apikaki crise. Oh, alizimia kimoyo, Babetaki flèche. walimtupia mshale, Babetie munduke mulili. walimupiga silaha ya kiroho. Oh asalaki accident. Oh, Ce alikutana na sont ajali. des attaques spirituelles. Ni mashambulizi za kiroho. Bakotindela yo esprit d'un mort. Wanaweza kutumia pepo ya mufu Pour que ya kozwa mulimo na yo. juu ichukue roho yako. Bakoki ko attaquer yo physiquement. Wanaweza kushambulia Bakoki kimwili, ko attaquer santé na yo. afya yako wanaishambulia. L'esprit de mort Pepo ya mauti et attaquer yo inakushambulia, elongoli yo na mokili. inakutosha mduni. Ba arrêter chrono ya vie na yo Ni kusema wanasimamisha saa ya maisha yako avant le temps fixé par Dieu. kabla ya wakati Mungu alikupangiaka. Na lingina kota na monde des esprits. Acha niingie ulimwengu wa Soki kiroho. ba arrêter chrono na yo avant Wakisimamisha saa yako mbele ya wakati, avant le temps fixé par Dieu. kabla ya wakati ilipangwa na Mungu, Ce sont des esprits oyo mona keza kuhangaika. ni maroho unaonaka zinahangaika. Mutu alobi nakutana kina mowoi telle place telle. Mtu mmoja anasema nilikutana na mtu mmoja alikufa zamani. Les satanistes, Watu wa il kimashetani peut attaquer une vie. wanaweza shambulia maisha, Ba arrêter yango wanaisimamisha avant l'expiration ya vie wana. kabla ya kuisha ya ile maisha, Pour que ba utiliser yango dans le monde des esprits. ili waitumikishe ulimwengu wa kiroho. Ekozalaka na yo te au nom de Haitakuwa Jésus. maisha yako kwa jina la Je Yesu. prophétise. Natabiri Mutu sasa, moko te akuarete vie na yo. hakuna mtu atasimamisha Toki maisha yako, moko te akuetendre yo. hakuna mtu atakuzimisha Avant expiration kabla ya kifo ya temps fixé par Dieu. ya wakati Mungu alipangaka. Sanga menela tazoto. Amen, daddy. Loba na kompo na Yesu Sema Kristo. kwa jina la Yesu, Avant le temps kabla ya wakati fixé par Dieu. iliyopangwa na Mungu, Sorcier moko te hakuna mchawi akuetendre ma vie. atazimisha maisha yangu. Maboko na yo eza bien te. Sifurahie makofi yako, sizifurahie. On peut vous attaquer. Wanaweza kushambulia, Tu peux être combattu. unaweza piganishwa, Les attaques spirituelles. mashambulizi za kiroho, Attaque ya bandoki. mashambulizi ya wachawi, Et ba éteindre une vie. na wanazimisha maisha Avant le temps fixé par Dieu. kabla ya wakati ilipangwa na Mungu. Nazana tante parce que tulongito sambela. Sina wakati tunataka omba, Moto linge indawa. moto inatawaka. Exemple eza na Matthieu 2 chapitre 13. Mfano iko Mathayo 2 mstari wa 13. Ukomona place wana. Utaona pale Hérode, ça c'est un sorcier. Herode ni mchawi, L'incarnation du diable. shetani ajiingiza mu Herode, Et
aye ko attaquer Jésus akakuya shambulia Yesu pour que aboma Jésus azamona muke. juu auwe Yesu na angali mtoto mchanga. Na temps Hérode a eu décision ya kuboma Yesu. Wakati Herode alichukua uamuzi ya kuua Yesu, Ce n'est pas le temps fixé na lola. haikukuwa wakati ilipangwa na mbingu. Parce que il a fallu Jésus azala baptiser. Kwa sababu ilibidi kwanza Yesu abatiziwe, A multiplier ba pain, azidishe mikate, azekusa ba Lazare, afufue wa Lazaro, atambola likolo ya mai. atembee juu ya bahari. Mais avant biloko nyonso oyo, Kabla hii miujiza yote ifanyike, Hérode alingi a éteindre ye azamona muke. Herode akatamuua na angali mtoto Tomboli mchanga. loboko nanga likolo. Acha ninue mkono juu. Avant accomplissement ya ainsi dit Kabla ya l'Éternel. utimilifu ya aliyosema Bwana, Mutu moko te ako éteindre vina yo. hakuna mtu atazimisha maisha yako. Loba au nom de Sema Jésus. kwa jina la Yesu, Avant accomplissement kabla ya utimilifu ya ainsi dit ya l'Éternel. aliyosema Bwana, Toki moko te hakuna mchawi ako éteindre vina ngai. atazimisha maisha yangu. La prophétie de ma vie Unabii ya maisha yangu ekolata nzoto. itafaa mwili. Herode nyonso Herode yoyote oyo aplanifie mwenye amepanga liwa na ngai kifo yangu, na atake ya mulili mashambulizi za giza, akopoma ngai te. hataniua mimi, Parce que nga fireman kwa sababu mimi fireman naza na baparent spirituel niko na wazazi wa e kiroho, baparent na ngai na wazazi wangu naza na longueur d'avance. viko natangulia. Ata naza bebe Hata ningali mtoto mchanga, tangu nazolala wakati niko nalala, papa na ngai ya molimo baba yangu wa kiroho alalaka te. yeye alalake. Naza na plus que Joseph Niko na zaidi ya Yusufu oyo aza na révélation. mwenye iko na ufunuo. Ata naza na distraction Hata niko muuzubazo, sambe ya lola Mungu wa mbinguni akokitela ye. hata mshukuru, Alobi Joseph hata mwambia Yusufu, sala attention fanya angalisho, na mokili na mulili dunia ya giza bazo prepare wanapanga koboma kalonji kuwa Kalonji, koboma Marte kuwa Marta, koboma magene. kuwa Mageni. Maintenant yo Sasa wewe swa mwana chukua mtoto, swa mama chukua mama, kimama dabango. ubatume. Avantage na yo Faida yako c'est la ni révélation. ufunuo. Et je pars sous Nasema l'onction du chini ya Saint-Esprit. upako wa Roho Mtakatifu, Okokufa liwa ya Herode hautakufa kifo cha Herode. atake ya Herode Mashambulizi ya Herode ekopoma bamususu itaua wengine, yo kozala échappé. lakini wewe utaepuka. Pesanga mene zote. Amen, daddy. Loba au nom de Jésus. Sema kwa jina la Yesu, Atake ya liwa mashambulizi ya kifo ekosimba ngate haitanigusa à cause ya baparents kwa spirituel. sababu ya wazazi wa kiroho. Est-ce qu'on tele ma place aux alliés? Shimama kwenye huko, Loba à cause ya parents sema kwa sababu ya mzazi na kokufa te sitakufa, parce que mon père kwa sababu baba yangu azo veillé pour na ngai anakesha juu yangu, malgré ba faiblesse. ijapokuwa udhaifu. Soki na ye na prière Nikakuya mu maombi, ayebisinga Dieu m'a dit ananiambia Mungu aliniambia nazwa yo nikuchukue na mwana na mtoto na kima na yo tukimbie pamoja, parce que bandoka kwa famille sababu wachawi ya baliki jamaa baboma mwana. wanatoa uwe mtoto. Je prophétise Prophétise tu ne daddy, mourras pas, hautakufa, okovivre utaishi. liwa ya bandoki Kifo ya ya wachawi Herode ya Herode ekosimba yote haitakugusa sous l'onction du chini ya Saint-Esprit. upako wa Roho Le Mtakatifu. Dieu que je sais Mungu ninayemtumikia akekobatela yo anaenda kukinga. loba mene latanzoto Amen. loba na kokufa te. Sema sitakufa. Le Dieu de mon père Mungu wa baba yangu akoepargne ngai ataniepusha na atake ya Herode. na mashambulizi ya Herode. Soki batu mususu Kama watu wengine bakokufa na atake watakufa na mashambulizi ya bandoki ya wachawi, menga mwana ya fireman mimi mtoto wa fireman nakozala epargne. nitaepushwa. Anja yebisi Joseph Malaika anaambia Yusufu, zwa mwana chukua mtoto, zwa mama na ye chukua mama yake, kenda na bango na Egypte mwende nao Misri, parce que Herode kwa sababu Herode a décidé ameamua kuatake mwana. kushambulia mtoto. Herode ayebi te. Herode ajui, Herode azo planifié Herode iko na panga, que demain matin kesho asubuhi l'enfant Jésus doit mourir. mtoto Yesu atakufa. Or que l'eau le lobby Na japo mbingu demain inasema matin, kesho asubuhi, aujourd'hui la nuit, leo usiku, l'enfant Jésus mtoto Yesu va échapper à la mort. atakimbia Je kifo. prophétise Prophétise mon aujourd'hui, père. Leo yo wewe okuéchappe utaepuka liwana bango kifo ya ekosimba yo haitakugusa. loba mene lata zoto loba na kompo na Sema Yesu. kwa jina la Yesu, Le Dieu de la Bible Mungu wa Biblia akeko confondre bango anaenda kuwachanganya. kama mwana ya fireman Mimi mtoto wa Nati Omari nakokenda na temps fixé par Dieu. kufa wakati ilipangwa na Mungu. Eloko Herode ozosala Kitu Herode unafanya
ekosimba ngai te. Havitanigusa. Tango zo planifié, Wakati unapanga, lo les ont révélés. mbingu inafunua. Loba mene la tanzot. Amen, Daddy. Loba mene zambe abatela yo. Amen, my Father. Loba na kombo na Yesu. Kwa jina la Yesu. Herode planifié. Herode amepanga. Herode déterminé. Herode amesimama. Yebe lokomoko. Lakini ujue, Na planète terre. dunia hii Eza na deux catégories ya batu. kuna aina mbili ya watu. Les gens qui marchent selon la chair. Watu wanatembea kimwili Et les gens qui marchent en na esprit. watu wanatembea Et kiroho. dans le monde des Na esprits, ulimwengu wa il y a ce que kiroho nous appelons la ndio révélation. tunaita ufunuo. Et je prie ce soir. Mimi naomba jioni ya leo, Nous sommes à cause de la comploter. wakati wote watakuungia Quel njama, est Dieu de mon alliance? Mungu wa agano ya A ndani révélé yo yango. atufunulie nayo. Amen. Amen. Loba na kokuwa ya Sema te. sitaanguka. Loba nzambe ya Sema kuanticipe. Mungu atatangulia Cause ya kwa révélation. sababu ya ufunuo. Na kuumba. Nitapotea, Na kueshape. nitaponyoka, Bamususu bakokufa. wengine watakufa, Sangai. pia mie sitakufa. Mene na yo eza bien. Amen, Daddy. Est-ce qu'on bete la Yesu maboko? Unaweza pigia Yesu makofi ya shangwe. Etango so beta maboko. Na wakati unapiga Osolo makofi bangai. unasema mimi Na kokenda liwa ya bandoki te. sitakufa kifo cha wachawi. Je remercie Dieu. Nashukuru Mungu Pour na Saint-Esprit. juu ya Roho Mtakatifu. Nyonso bako planifié. Yote batapanga, Na kueshape yango. nitaiponyoka, Bamususu bakokufa. wengine batakufa, Sauf ngai. lakini hapana À mimi, cause ya kwa révélation. sababu ya ufunuo. Loba révélation. Revelation, Loba révélation. revelation. Herode a so planifié. Herode anapanga, Herode a so planifié. Herode anapanga, Mais Joseph lakini Yusufu azolota. iko na lota ndoto. Zambe ayebisiye. Mungu anamwambia Prends l'enfant. chukua mtoto Na mama na ye. na mama yake, Parce que maman kwa sababu mama aza elembo ya témoignage. ni alama ya ushuhuda. Soit bango nyonso mibale. Wachukue wote wawili Kena na bango na Egypte. wende nao Misri. Azui mama. Akachukua mama, Azui mwana. akachukua mtoto, Ayebi na yete. ajue kitu. Tangu na zolo ba pri. Wakati nasema omba, To sambela. tuombe, Zambe azolo banangai. Mungu ananiambia Un homme charnel azo comprendre mtu l'autre. wa kimwili haiko naelewa Mais un nani, homme spirituel lakini mtu wa kiroho azo pays. iko na tii. Azui mwana. Anachukua mtoto, Azui mama. anachukua mama, Toke wapi. tunaenda wapi? Mwana bota mikaka Mtoto lelo. anazaliwa tu leo, Alobi na moni. mani imeona. Zambe alobi na Mungu ngai. ameniambia Na yebisa yo. nikuambie Maria, Nazwa na mwana. nichukue na mtoto, Tokimela na prière. tukimbie mu maombi. Etango bakomi na Egypte. Wakati walifika Misri, Après quelques jours. kisa siku chache, Lobi yango na tongo. kesho asubuhi Bayoki matanga. wakasikia kilio Ke kotoyo. pande huko, Basi. wanawake Babungisi bana na bango. wamepoteza watoto, Me oyo bazalaki koluka. lakini walikuwa natafuta, Azali susu te. ameponyoka Na haiko. ke kosambela pona yo. Acha nikuombee, Ere nyonso kozala vise. wakati wote utalengwa, Ta nyonso bako vise yo. wakati wote watakulenga, Zambe nanga ko épargner Mungu yo. wakati atakuepusha. Loba à cause ya Sema révélation. kwa sababu ya ufunuo Je serai épargné. nitaponyoka, Na cause la épargné. nitaponyoka. Attaque ya Herode. Mashambulizi ya Herode Eko simba ngai te. haitanigusa. Loba mene lata soto. Amen. Loba attaque ya Sema bandoki. mashambulizi ya Eko wachawi simba ngai te. haitanigusa. Attaque nyonso. Mashambulizi yote Ya liwa. ya kifo Eko kutanga na zate. haitanikuta na nishaenda. Mutu ko ekosala accident. Gari itafanya ajali Après nga kokita. kisha mie kushuka, Avion ekosala crash. ndege itafanya crash Après nga kokita. kisha mie kushuka, Tako ekosika. nyumba italudula, Kokutama na kati te. sitakutaniwa ndani Esika grenade ekopasuka. kwenye granada itaripuka, Après nga kopima. kisha mie kutoka. Loba amen. Amen. Loba na kompo na Sema Yesu. kwa jina la Yesu, Le Dieu de la révélation. Mungu wa ufunuo Akeko révélé nga. anaenda nifunulia. Come on daddy, Na sambeli pona yo na poko acha lelo. nikuombee jioni ya leo. Tangu nyonso attaque. Wakati yote mashambulizi Ekozala planifié contre yo. itapangwa juu yako, L'esprit du Seigneur. Roho wa Mungu Ako révélé yo. hata kufunulia, Ata na bandoto. hata mumandoto, Ata na conviction hata personnelle. muhakika upekee. Okoyoka kaka nami déplacé. Utajisikia tu niame hapa Tango opimi. wakati unaama, Mutu keleki wata. gari inapita, Olobi Jesus. unasema my God, Kolo. my goodness, Na pamboli kombo na yo. tukufu Esa la fina yo. iwe maisha yako, Esa la fina iwe yo. maisha yako. Loba ono te Jésus. Sema kwa jina la Yesu, Na kokenda na temps fixé par Dieu. kufa wakati iliyopangwa na Mungu.
Shatakala baba. Na yebite. Sijui. Na mi yoka kikaka. Nilijisikia tu. Na kenda petit besoin. Niende choo ndogo. Eloko moko ekomi. Kitu moja ikafika. Na mi yoka kikaka. Nilijisikia tu. Na sala boy. Nifanye hivi. Etangu na bimi. Wakati nilitoka. Basi baleli bana la bango. Wanawake wakaanza lia watoto wao. Ele bebe de Marie. Bebe ya Marie. Na mtoto wa Maria. Azana maboko wa Marie. Iko mikono ya Maria. Yende bazala ko ciblé. Yeye ndio walikuwa na lenga. Mais akokenda na temps fixé par Dieu. Lakini hata kufa wakati Je ilipangwa na parle Mungu. comme prophète de Naongea l'Éternel. kama nabii wa Jehova. Oyo nyonso azo ciblé ye. Yeyote anakulenga wewe. Kanda na nzambe kwela ye. Hasira ya Mungu imupige. Yo. Wewe. Bilaka ekolata nzoto. Nitavaa mwili. Na lobite soki okokufa te. Siseme hautakufaka. Mais okokenda na temps fixé par Dieu. Lakini utakufaka wakati ilipangwa na Mais Mungu. oyo nyonso azo ciblé yo. Yeyote Moto na anakulenga. nzambe tumba ye. Fire imuchome. Le Dieu que je sais. Mungu dati anatumikia. Compliqué ye. Amuchanganye. Compliqué ye. Amuchanganye. Oyo asome mafoto na yo. Mwenye nabeba picha yako. Epa ya bandoki. Kwa wachawi. Epa ya bakriminel. Kwa wafumu. Moto etumba ye. Moto etumba ye. Loba fire. Tombola maboko mibale Inua likolo. mikono miwili juu. Na yo kikanda ya molimu. Nasikia hasira ya kiroho. Fina yo bako éteindre yango te avant le temps fixé par Dieu. Maisha yako abataezimisha kabla ya wakati ilipangwa na Mungu. Imagine toi. Fikiria kwanza. Na dimension yo komeli. Kungazi kwenye Mungu aisha kufikisha. Okoya na maboko bandoki. Uanguke mu mikono ya bachawi. Me bako torturer yo jour no. Lakini watakutesa. Yo. We. Oza candidat ya Lola. We uko mwanamemba wa mbinguni. Quel que soit vos combats. Ijapokuwa vita. Que le Dieu de mon alliance. Mungu wa agano ya dadi. Abatela yo. Akukinge. Zambi atala komi pesa na ngai. Mungu angalie kujitoa ya dadi. Atala ndenge na zotambola na biso na Angalia ye. jinsi dadi anatembea na. Zambe wana. Ule Mungu. Abatela fina yo. Alinde maisha yako. Abatela bana na yo. Alinde watoto yako. Même si ça arrive. Hata inaweza fika. Par envoûtement. Kwa pitia uvuto. Tu t'exposes. Unajihatarisha. Zambe abatela ngai. Mungu anilinde. Na tuti sama motema te. Nisivunjike moyo. Parce que ta disparition. Kwa sababu kupotea kwako. Kiko destabiliser nga mosali na ye. Inaweza na kuyumbisha mtumishi wake. Ya Paul. Kwa sababu ya Paulo. Muto ya zalaki épargné. Mtu akaepuka. Nena zo sambela. Niko naomba. Na nzela ya appel na ngai. Kupitia mwito wa dadi. Tete batu bazo pambwa ma. Yesu watu wanabarikiwa. Kopenga manangai. Kuitwa ya dadi. Sambo na zo salela. Mungu dadi anatumikia. Abatela yo. Akulinde. À cause de mon appel. Kwa sababu ya mwito wa dadi. Je prie ce soir. Que le Dieu de mon alliance. Abatela yo. Akulinde. Akutela yo. Upiganie. Okokenda na temps fixé par Dieu. Wakati ilishimikwa na Fixé Mungu. par Dieu. Wakati ilishimikwa na Mungu. Fixé par Dieu. Wakati ilishimikwa na Mungu. Loba manela tazoto. Loba Sema eya. Yesu. Toki nyos. Kila mchawi. Atake nyos. Mashambulizi yote. Ya komemanga na cimetière. Ya kunibeba kwa makaburi. Lelo moto tumba. Leo fire ya. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili C'est juu. ça l'avantage Faida d'avoir un père ya kuwa na qui a baba les yeux spirituels mwenye iko na macho ya kiroho et qui craint Dieu. na mwanaogopa Mungu. C'est ça l'avantage. Ndio faida. Parce que tango zolala, Kwa sababu wakati unalala, ange de l'Éternel azoloba na Joseph. malaika wa Bwana anaongea na Yusufu. Prends l'enfant Chukua et mtoto sa mère, na mama yake, l'enfant mtoto et l'église. na kanisa. Bokenela bango na prière. Mwende mu maombi. Ayaya. Quelle révélation dadi. Et tango liweko ya, Na wakati kifo itakuja, écoute mwana zate. ikutane mtoto haiko. Ba inonsande bakokende. Ni waanga njoo wataenda. Eloko kokomela batu mususu. Kitu itafikia watu wengine. Sauf yo. Lakini hapana wewe. Soki nazalaka yombe na lobi amen ya makasi. Amen. Na kana yo. Kwa maisha yako Tango wewe, kokoma ipana yo. wakati itafika kwako, Eko sote. itaruka. Eko sala nini? Eko sote. Eko sala nini? Eko sote. Atozala ki ciblé. Eko sote. Babeti ya liboso. Eko sote. Bakomi na tour na yo. Eko sote. Est-ce qu'on peut subir les mêmes sorts? Dadi. Eko sala nini? Eko sote. Yaya mtu wa bangi sote. Mtu asikutishe. Ozo sambela nzambe ya solo. Niko naomba Mungu wa kweli. Yaya ntimelanga ozo sambela nzambe ya solo. Pendwa niamini uko naomba Mungu wa Et kweli. je prie Niko naomba que yo wewe
okokenda na temps fixé par Dieu. Utakufa wakati ilipangwa na Mungu. Atabatie yo bambomboni. Hata wanakutia mamomboni. Liloboyo eyo kama na kati na yo. Ineno uisikie ndani mwako. Loba mon père m'a dit. Baba yangu aliniambia. Kenda kokenda na temps fixé par Dieu. Itakufa wakati ilishimikwa na Mungu. Loba eya. Hey Yesu. Lelo moto zopela. Leo fire inawaka. Attaque nyonso. Mashambulizi yote. Combat nyonso. Vita yote. Oye cible ngai. Enye nanilenga. Eme mangana mapele. Inibebe mu makaburi. Na zolonga yako. Niko naishinda. Bitumba ya maladi. Vita ya magonjwa. Bitumba ya kindoki. Vita ya uchawi. Na zolonga yako. Niko naishinda. Komba mokote. Hakuna vita. Ekome mangana sema bele. Itanibeba mu makaburi. D'ailleurs ennemi na kuhimilie. Kwanza adui mwenitaibisha. C'est l'esprit de mort. Ni pepo wa mauti. Parce que Yesu nandimela. Kwa sababu Yesu nilimwamini. Alonga liwa. Alishindaka kifo. Ka chrétien. Mimi Mkristo. Na kukufa te. Sitakufa. Mena kolala. Lakini nitapumzika. Loba eya. Hey Yesu. Na penga ni mulimu wa kufa. Pepo ya mauti itoke. Liwa nyosho. Kifo yote. Oye koyena nzela ya attaque. Enye itakuwa kupitia mashambulizi. Attaque ya bandoki. Mashambulizi ya wachawi. Attaque ya maladi. Mashambulizi ya magonjwa. Pima. Toka. Pima. Toka. Pima. Toka. Peta mapoko. Pima. Rabasha degai. Pima. Rika sekete. Beta maboko. Raka sekepo. Attaque nyonso. Rando soto konomo. Ya komema yo. Nendo zabondela. Na mabele. Ay ay ay. Poko ya lelo. Epela moto. Aha. Epela moto. Epela moto. Aha. Piège nyonso. Flèche nyonso. Aha. Attaque nyonso. Lelo. Eza la maladie. Eza la poison. Eza l'accident. Le feu. Eza la nini. Le feu. Poko ya lelo. Moto. Moto epeli. Epeli o. Chauffeur. Moto. Chauffeur. Moto. Ebima. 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 Etikayo. Ebima. Etikayo. Moto epeli. Le feu. Moto epeli. Le feu. Moto. Aïe aïe aïe. Honote. Matisa dimension ya prière. Pandisha ngazi yako ya maombi. Les parents de Jésus. Wazazi wa Yesu. Ils étaient révélés. Walikuwa na ufunuo. Et ils ont épargné l'enfant. Na wakaponyosha mtoto. L'église Emmanuel. Kanisa Emmanuel. Ils ont révélé. Iko na ufunuo. Et que ko prier pour na ko épargner yo. Inaenda omba juu uepuke kifo. Tombola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. La takanda ya mulimo. Va asira ya kiroho. Envieux volakate suki nano isiliki. Ndege haiwezi ruka kama haijasirika. Herode nyonso. Herode yoyote. Oyo a décidé kuatake yo. Mwenye ameamua kukushambulia. Pour que Allah lise unase. Jua kulalishe mubudongo. Akwe ya kufa. Anguke afariki. Est-ce qu'on tombe la maboko mibale? Je unaweza inua mikono miwili juu. Na te imabe. Te dadi. Est-ce que pasteur Mobimba Je mchungaji kabisa akosambela Herode akwe ya kufa? anaweza omba Herode anguke akufa? Oyebi na arme. Unajua mjeshi. Ngana za mwana soda. Niko mtoto wa askari. Abota mina kana koli na kana. Nalizaliwa mkambi nikakoma mkambi. Na arme. Mjeshi. Oya arme uzomona. Ijeshi huko naona. Ezana ba infantry. Kuna kuwaka infanteri. Ezana ba marin. Kuna kuwaka wa mumai. Ezana ba force aérienne. Kuna kuwaka maaskari wa juu angani. Eza pe na ba umunie. Na kuko wahubiri. Azana ba pasa ya pembe. Na iko na cheo nyeupe. Ba pasa, cela veut dire biloko balata kao. Alama wanatiaka mabega. Cela veut dire akola ta colonel mais pasa na ye eza pembe. Nikusema anaweza kuwa colonel lakini ni nyeupe. Azana ye pasteur ya basoda. Ni mhubiri tu wa askari. Soki bitumbe ye. Kama vita inainuka. Nation eza attaqué. Taifa imeshambuliwa. Yaya bakozwa omoniete akenda kubunda. Hawezi chukua mhubiri wa maaskari njoo aende pigana vita. Il y a des militaires. Kuna maaskari formés. Wamefundishwa. Oyo bakokenda kubunda. Njoo watenda pigana. Na basoda ko sana ba chauffeur. Kuma askari kuko wa dereva. Na makambo nzambo oyo. Mambo ya Mungu. Eza na ba omonier. Kuna wahubiri. Eza pe na ba combattant. Na kuna wapigana vita. Come on, Loba amen. Amen, papa. Yango ngai. Jomana mimi. Eloko na zana revelation na ngote na kritika ngote. Kitu yenye sina ufunuo juu yake siwezi kuiteta. Na adopta na ngana te evangile na tika via batu. Nilichagua wangu ni ubiri injili niache maisha za watu. Soko sange revelation eloko vanda kimya. Ukakosa ufunuo juu ya kitu baki kimya. Loba mene zambi tombola. Amen, daddy. Ah, pasteur Mobimba. Mchungaji mzima. Ozana yo omonier. Wewe uko tu mhubiri. Oza omonier basoda. Uko tu mhubiri wa maaskari. Soki bitumbe ye. Kama vita inainuka. Tokozwa yote. Hatutakuchukua. Na lobi mabe. Te daddy. Me oza soda. Lakini uko askari. Me soki bitumbe ye. Lakini vita ikashima. Tokozwa yo te. Hatakuchukua wewe.
Mais ceux qui sont en parade, Lakini nous avons kama- besoin de la parole de Dieu. kama tuko na lazima ya neno la Mungu. ya côté. Tutakuita ukituhubiri neno. Est-ce que je peux avancer? Avance daddy. Nalobi mabe. Te papa. Na basodana. Kwa askari. Kozaka bato babeta kanini. Kuna kwa watu Fanfare. wanapiga kama fanfare. Ezo beta fanfare. Anapiga Est-ce fanfare. que na fanfare na fond? Sasa utaenda muanja wa vita na fanfare yako. Yo za muyembi. Wewe uko Ceux qui ont mwimbaji. besoin de fanfare Kama uko uko na, yemba. na Mais il lazima s'agit de tarumpeta. combat. Kama ni vita. Fanfare ezotikala na camp militaire. Tarumpeta yako ibakie mkambi ya askari. Na front, Muanja wa vita ce sont des combattants. ni wapigana vita tu. Ce sont des commandos. Ni wa komando. Ba infanterie. Ni infanteri. Bato baza formé na bitumba. Watu wenye waliitwa juu ya Nde vita. bakendaka. Ndio wanaendaka. Omoni na basoda ozomona. Unaona kwa askari unaona. Aza soda. Ni askari. Membunganga. Lakini munganga. Me soda. Lakini askari. Akozala na colonel. Anaweza kuwa major, Me kolonele. aza na ye docteur. Lakini ni munganga wa maaskari Soki zingine. batu bazoki ya traité. Kama watu wanaumia mvita yeye nakia na batunza. Et moko te aza supérieur ya Na moninga. hakuna mtu mwaiko juu ya mwenzake. Chaque mtu azosala musalo ya yaki kosala. Kila mtu anafaa kazi Mungu alimuita afanye. Menga fireman. Lakini mimi fireman. Naza nanga combattant. Ni kwangu mpigana vita. Yanga mateya nanga no ya yo ikoko Ndio kanaka. maana mahubiri yangu na yako haviwezi fanana. Ekolinga tena salo ya yo. Usipende nihubiri sawa Parce que wewe. napenga milokola yote. Sikuitwa sawa sawa na wewe. Laba amenele. Il est vivant. Il est ressuscité. Pasteur Mobimba. Mchungaji. Asolo babako ya bakufa. Aseba anguke bakufe. Tangu ye nzambe ya Wakati Mungu mbinguni. nzambe ya bolingo. Mungu wa upendo. Nzambe munene. Mungu mkubwa. Akela biso nyonso. Alitumba sie wote. Yende akela Herode. Yeye ndio aliumba Herode. Est-ce que je peux continuer? Continue mon père. Nzambe alobi. Mungu anasema, Zoa mwana. chukua mtoto Na mama. Na ba révélation Mufunuo. Baki na Egypte. Bakimbie Misri. Et puis le même nzambe azongi. Sasa ule Mungu anarudia. Alobi Herode akufi. Anaambia Yusufu, Herode aisha kufa. Zongi sa mwana. Rudisha sasa mtoto. Nani aboma Herode? Nani aliua Herode? Quelle révélation. Loba mene nzambe. Amen daddy. Na ko parler yo Nitakuongelesha. la mort qui vient de Dieu. Kifo inatoka kwa Mungu. Nani aboma Herode? Nani mwaliua Herode? Satana. Shetani basi. Comment nzambe azobisa bazongisa mwana? Namna gani Mungu anaambia Yusufu rudisha sasa mtoto? Parce que Herode asi Tu akeli. Herode amekufa. Na zongisi ye na récupérer. Na uchukua sasa mtoto. Parce que ako changer te. Jua hawezi badilika. O comprendre? Unaelewa sasa? Tellement to sambe. Simama tuombe. Na kipaka bango lisuste. Sibangaikie tena. Surtout kama tato na kipaka hivi. Zaidi kale ka papa njo maanke sikangaikie hata. Abundi singati alembi. Kaisani piganisha mpaka kanachoka. Ti lelo asi atiki ngai. Leo anaanza niacha Mais avec pole. Jésus nazo avancer. Lakini pamoja na Yesu tunasonga mbele. Est-ce qu'on compete la Yesu milolo? Loba eya. Yesu. Maboko no matal na lobi mabe. Te papa. Est-ce que natangi kombo mto? Te daddy. Siseme jina la mtu. Amen amen. Amen papa. Loba na kompo na Yesu Sema Kristo. kwa jina la Yesu. Herode nyonso. Kila Herode Oya kani komemangana mabele. mwenye amekania kunishusha mbudongo. Atake na ye. Mashambulizi yake Ekosimba ngate. haitanigusa ako. Lelo akwa ya kufu. Leo anguke na akufe. Herode nyonso. Kila Herode Oya deside kolelisa mwenye ngai. ameamua kunililisha, Oya deside kopoma. mwenye ameamua kuniua, Akwa. anguke, Akwa. anguke. Peta maboko Herode akwa. Yaya sambela bien. Ndego zo sambela. Sambela Herode bien. ya famille na yo. Le feu. Herode ya vie na yo. Oyo a décidé. Ayayayaya. Koboma yo. Yaya azokende. Oyo a décidé. Azokende. Kosilisa yo. Anguzwani Chama. Moto peli. Hey. Moto elanda ye. Aha. Akwea. Akwe. Akufa. Akende. Akwea. Akwe. Akufa. Akufa akende. Ekosopeta maboko. Ozolanda na radio. Ekosopeta makolo. Ozolanda na television. Lelo. Matisa niveau. Moto epeli. Matisa niveau. Moto epeli. Matisa niveau. Akwea. Niveau ya prière. Akufa. Matisa yango. Akwea. Niveau ya losambo. Akufa. Matisa yango. Moto epeli. Matisa niveau. Chauffeur. Matisa niveau. Chauffeur. Matisa niveau. Chauffeur. Rabashi de power. Chauffeur. Regesi de power. Mato. Ayayayaya. Mato. Keleme kelemo. Mato. Ayayayaya.
Chauffer. Matisa niveau. Akwea. Niveau ya prière. Akufa. Emata. Oya famille. Yaya Samela. Yabo papa. Yaya Mondela. Yabo mama. Yaya sagesse. Moto peli. Comprendre Yesu. Aïe, Attaquer. chauffer. Attaquer. Erode nyonso. Moto. Oya zoluka liwa na yo. Le feu. Na comprendre Yesu. Moto peli. Akwea. Erode ya mobali na yo. Akwea. Erode ya mwasi na yo. Akufa. Erode ya bana na yo. Akwea. Erode ya tata na bino. Akufa. Yaya Sambela. Moto. Chauffer. Moto. Fire. Moto epela. Epeli. Na comprendre Yesu. Le feu de Dieu. Na comprendre Yesu. Le feu de Dieu. Au nom de Jésus. Au nom de Epeli. Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Alléluia. Mon Dieu, mon roi. Lelo. Kolo. Erode. Na comprendre Yesu. Yafina yo. Jésus. Yalibota na yo. Jésus. Moto. Jésus. Moto. Samela. Moto. Epela. Chauffer. Chauffer aya. Ego sobeta maboko. Ozo Samela. Herode. Yabo papa. Yabo mama. Matisa niveau. Oyo aso décidé. Kwa Isaïe. Koboma yo. Matisa niveau. Kosilisa yo. Niveau ya prière. Moto elanda ye. Niveau ya prayer. Akwea. Niveau ya prayer. Akufa. Emata likolo. Soki aza na mbete. Rakakwata. Onote. Yes. Tambola maboko mibale likolo. Inua mikono miwili juu. nazomona responsable ya famille Niko naona msimamizi wa jamaa oyo bandoki bavize kolalisa ye mwenye bachawi walilenga bamuue. place ozali ozosambela mpona muto nzambe atombola na famille na bino Kwenye huko ombe mtu mwenye Mungu ashainua mjamaa yenu e apesa ye motema na akamupa roho ya kosunga batu ya nyonso. kusaidia kila mtu. Ntango nazoloba awa Wakati naongea namoni bafleche nimeona mishale ya bandoki kozala cible ya wachawi kulenga likolo ya mutu wana juu ya huyo mtu. na eloko ebengami mort subite. Kitu inaitwa kifo cha ghafla. Okosambela Utaomba mutu nyonso oyo kila mtu ambaye image na ye picha yake kombo na ye ekoyela yo ntango nazoloba jina yake itakuia oke kosoutenir ye na priere. unaenda msaidia maombi. Nazomona bandoki balingi balalisa mutu ya malonga na famille na bino. Naona wachawi wanataua mtu wa maana maisha yako. Mutu oyo asala fierite na bino. Mtu anafanya maringo yenu. Mutu nzambe apese motema ya koreunir famille. Mtu Mungu alipatia roho ya kukusanyisha jamaa. Asunga katala kate. Anasaidia bila kuhangaika. Loba na kompona Kwa Yesu. jina la Yesu. Atake nyonso ya bandoki. Mashambulizi yote ya wachawi Oye vize. enye imelenga Membre ya famille na ngai. wana memba wa jamaa yangu. Fleshe ya liwa. Mshale ya Na kifo keko zongisa yango. irudie. Na keko zongisa yango. Irudie. Na keko zongisa yango. Irudie. Retour à l'expéditeur. Irudilia mwenye nafsi. Pata mapoko ezonga. Pata mapoko ezonga. Ozoloba Jean-Pierre. Rekete kosopolo. Okokufa te. Riba sakala palopolo. Kosambelela yo. Rekete kapolo bashime. Sambela pona oncle na yo. Polo koto. Sambela pona oncle na yo. Sambela pona tata mwasi. Sambela pona grand frère. Le feu. Sambela pona mama na bino. Chauffer. Hallelujah. Chauffer. Hallelujah. Arrêtez. Hallelujah. Flèche nyonso. Prie. Lelo. Sambela pona mobali na yo. Epe la moto. Moto epeli. Mobali na yo. Mwasi na yo. Le feu. Sambela pona oncle na yo, ton oncle. Sambela. Ton oncle partenaire. Moto epeli. Sambela pona cousin na yo. Moto epeli. Soutenir rien à prière. Chauffer. Hallelujah. Chauffer. Hallelujah. Flèche nyonso. Hallelujah. Oyo ezo Tu ciblé. dois humilier la mort. Papa na yo. Akosoyer te. Mama na yo. Akosoyer te. Moto epeli. Ta mère. Le feu. Maman na bino sambelela ye. Le feu. Sambelela ye. Le feu. Alléluia. Flèche Mon Dieu, nyonso. mon roi. Oyo bazo J'ai pris préparé. ce soir. Moto. Mon responsable. Le feu. Alléluia. Le feu. Jésus. Le feu. Est-ce que tu peux prier? Prie encore. Monte encore. Chauffer. La protection. Alléluia. Compona Yesu. Jésus. Jésus. Epe la moto. Jésus. Flèche nyonso. Onote.
Maboko na yo etala msher. Mikono yako Je yangalie suis un madhabahu. homme spirituel. Niko mtu wa kiroho. Nazomona na famille na yo quelqu'un menacé par l'esprit de mort. Naona mchama yako mtu ameshambuliwa na pepo ya Je mauti. vois ton oncle. Naona myomba wako. Nazomona tata mwasi na yo. Naona shangazi yako. Ton père. Naona baba yako mzazi. Nazomona mama na yo être menacé. Naona mama yako mzazi kushambuliwa na Par kifo. l'esprit de mort. Na pepo ya mauti. Ozokenda ko faire terre menace wa. Unaenda nyamazisha hiyo mashambulizi. N'est-ce pas qu'il est écrit? Imeandikwa. Na pesa bino pouvoir. Niliwapa mamlaka. Ya combattre sur les scorpions et les serpents. Ya kutembea juu ya nyoka na nge. Et kolo ya puissance nyonso. Na juu ya kila uwezo. Et rien. Na hakuna kitu. Ekoki konuire yo. Itawazuru. Ozana génération. Uko mkizazi. Ya bato baza capable ya kosambela. Ya watu wana uwezo ya kuomba. Et na ko humilier kindoki na famille. Na kuipisha uchawi mjamaa. Loba ya turoi. Sema ya mara hii. Bokobo mate. Hamutaua. Na kompona Yesu. Kwa jina la Yesu. Menace nyonso. Mashambulizi yote. Yaliwa. Ya kifo. Contre oncle na ngai. Juu ya myomba yangu. Tata na biso. Juu ya baba yangu. Cousin na ngai. Juu ya binamu yangu. Moto etumba bino. Fire ibachome. Bino masanga ya bandoki. Nye mikutano za machawi. Oyo bo cible membre ya famille. Benye munalenga mwanamemba wa chama. Moto etumba bino. Fire ibachome. Etumba bino. Ibachome. Bata maboko etumba bino. Rapasakata Ya ya sambela rien. Rika sekete. Sambela rien. Raya. Re. Chauffeur. Menace nyonso. Yaliwa. Oyo ezo ciblé. Papa na yo. Mama na yo. Boya. Sante na yo. Le feu. Le feu. Le feu. Moto. Epeli. Chauffeur. Moto. Moto. Osana nako. Le feu. Osa wapi. Epeli. Osana étranger. Eta maboko. Sambela ndeko. Baluka na gauche. Sambela oncle na yo. Baluka na droite. Sambela tata mwasi. Boko ya lelo. Sambela papa na yo. Moto. Sambela la mama. Moto. Rebecca yako. Moto epeli. Révélation bibi. Chauffeur. Sambela papa. Chauffeur. Sambela mama. Chauffeur. Révélation bibi. Menace. Rakasopoto. Yaliwa. Rikasheke. Yesu. Tombola loboko na pambola yo. Inua mkono daji ya kubariki. Bakimaso okomi komatela. Mungazi zenye ushaanza pandia yako. Okopesa nzambe rezo. Utapatia Mungu wa dadi sheria. Tombola loboko na pambola yo. Inua mkono daji ya kubariki. Nazobondela yo. Niko na kuomba. Kena 3 jours totikali nango. Musiku 3 tunabakia nazo. Loba baloka yo. Sema bakuroge njoo. Nake kosambelelo ya makalite de père. Kama baba na kuombea. Que l'esprit de révélation. Roho ya ufunuo. L'esprit de révélation. Roho ya ufunuo. Simba offrande contre l'esprit. Sika mbegu ya kupiganisha pepo ya mauti. Tombola loboko mbali likolo. Inua mkono wa kuume Nake juu. kosambela molimo na basakoli. Jesus. Les songes prophétiques. Rabashi de grâce. Songes et avertissements. Aïe. Tu ne seras pas surpris. Oh my goodness. Zamboyo a révélé Joseph. Rabashadakaya badokaya. À cause de la révélation, Ribekete bébé kelebo. Jésus il était épargné. Aïe. Yo, kaka pona bolamu na nzambe. Okeko épargné libota na yo na bawa. Jesus. Kaka nzambe yo zoluka. Akeko battre la famille na yo. Rabashada balakatamala. Nakeko sambelela yo compréhension ya message ya nzambe na vie na yo. Oko résistaka jamais na voix ya Saint-Esprit. Tango nyonso Saint-Esprit ako parler yo pona ko épargner yo na danger. Oko sala prêt pona ko yoka ye. Et oko obéir sans ko ima. Nakeko sambelela yo misono ya molimo efongwama. Zala prophète ya vina yo. La pasuteke te mandaba. Ekolala yo na butu. You never fail. Zambe nanga lotisa yo. You never fail. Avertir yo. Hallelujah. A prévenir yo. Kaka ndenge sala na Joseph. Akeko sala pena yo. Attaque nyonso ya liwa. Ekoya après yo kobima. Après yo kokende. Nde bakobimela. Jesus. Jamais bako surprendre yo. My goodness. Na sampeleli yo na pokolelo. Rabashi de power. Bakozala kosela yo na balabala. Aye. Tango leki nde ba yo kosituka. You never Na fail. kompo na Yesu Kristo.
Saint-Esprit a parlé yo, a kamba yo, a avertir yo, na tanyo so danger cause la liboso na yo. Jesus. Je te bénis ce soir. I bless you. Na sambele liyo longevité. Mutunyo so sambele la kiye, zambe nanga ke kobate la ye. You never fail. Et kobima yon église yo. You never fail. Quel est le Dieu des apôtres, le Dieu des prophètes, le Dieu de la Bible, le Dieu d'Emmanuel. Abatela yo. You never lie. Na kompo na Yesu Kristo. You Tango never zo mata lie. no frande na yo. Zambe na ngai. Hallelujah. Apambola yo.